Шад санна, куьг кховдийна ламанхо санна, тхайн мел салам-маршалла шуьга а кховдош, дӀадоладо вай таханлера къамел. ХӀетал-метал хоуьйту шуна, тхо муьлхачу юьрта дисина, тхо хӀун некъ бахьаш даьхкина. Вай хӀинца долуш долу меттиг Амирханов Ӏарбин гӀота ю, вай дисина юрт Нана-Гихт ю. Шуьга вешан культура мехаллех дозалла а дайта, тӀаьхьенна юьсург аьлла нохчийн халкъан барт кхолларалла йовзийта, цуьнан коьрта къастамаш гайта, мехалла билгалъяккха. Тхан тидам тӀебирзинарг халкъан иллеш ду. Уьш вайн къоман исбаьхьаллехь къаьсттина доккха маьӀна долуш хилар. Кху заманчохь бисина бац шира иллеш девзаш нах. Дагахь хаарна вай дийца а ца дуьйцу. Ткъа и тайпа похӀма шегахь долуш гихтара вахархо Мадаев Адам вевзий тхуна. Цуьнан дас и жима волуш цуьнга дийцина иллеш селхана и хилча санна эсана дагадогӀуш карий. Тхайн цунах самукъадалар шуьца а доькъура аьлла, дӀаболийра оха беркате болх. Лексемма терго еш ладегӀар шуьгахь дуьтуш. Ва машена, паровозо яккхийчу станцешкахь вагонаш ловзош, хьаннаш чу боьлча шийла мохь хьоькхуш, дай баьхна аренаш шела тӀехьа туьттуш, шерачу арахула сирла бӀаьрг кхарстийча, яра дуьне дуьззина сийна уьшал йоцург бӀаьргга хӀума доцуш, махках дог доьлхуш йоьдучу йитарца Сибрех кхечира цу нана декъастанчара кусалхана ирзера Маси Ахьмада. Когашкара кхетта лазар коьрте даьлла, мацалла ца вала уьшал буц юуш, хьагал ца вала сийна уьшал муьйлуш, цу бале бозалла беца баса вахана. Шерачу арахула сирла бӀаьрг кхарстийча, цунна дайра цхьа нохчийн хормийца, цхьа нохчийн гӀаларт. ХӀей, доьда гӀаларт, нохчи стаг вуй теша хьо, нохчи стаг хьо велахь, бусалба дог дуй теша хьан? Бусалба дог хьан делахь, шега ладогӀалахь, де эшна цхьа саг кхин хир вац хьуна, йиш яхана нохчи кӀант кхин карор вац хьуна. Цу нана декъастанчара кусалхана ирзера Маси воӀ вон ша. Шен дега Масига хьалхехь вицви ахь ша боху алалахь, шен нене нойцах дагийла боху алалахь. Нанасин цхьа йиш йогӀун шен, нанасин шен йишиг уьйчар бӀогӀа лаций, малхбузе ерзий, юьртара кӀенташна гӀара яллалц елха боху алалахь. Нанас вина цхьа ваша вогӀун шен, и куйна бакъо, нанас винчу шен вешиг хьо санна болчу вежарша тӀаьхьа а оьхуш, шай-шай вежарий цӀа кхийлар боху алалахь. Цо шега аьлларг чӀогӀа яздина, цунна дан накъосталла шен ца хилла, нур силла шен ши бӀаьрг мел ладар хилла, ша цӀе ян вирзара и дехьара атагӀо. Вахана кхечирий цу нана декъастанчу кусалхана ирзий Маси ГӀопе, цӀахь висанчу вешин нускал далийна, той ловзар карийра цунна цу Маси ГӀопехь. Ва бӀаьрг бӀаьцийца куьйга эшарца ловзар тедина охьадеша велара и бамбий кӀай кехат, ва маьхьарий элара ладоьгӀучу кӀенташа. Бойначу букъана мархал катесна, нур силла шен ши бӀаьрг мел ладар хилла, ша чу ян вирзара къена Маса. Уьйчар бӀогӀа лаьцна малхбузе йирзина юьртара кӀенташна гӀара яллалц елха хоьттара хӀокху вешин яра йиша. Ва ладугӀуш ма вацара кху вешин яра ваша. Ва нанас ма войла и тайпа ваша. Вича ма кхиа яра дуьне даа. Нагахь санна цуьнан валар а ца хуьлуш, цуьнан висар хилахь, цуьнан валар хуьлу хьерахь болх къуьйсуш зударий карах. Доьналлица, майраллица, оьздангаллица хьесап дойтуш, меттан говзанчаш иллеш дохуш, бахийна халкъ турпалхой. Ади Сурхо, Аьккхий Жанхота, Эвтархойн Ахьмад, Тайми Бийболат, иштта кхидӀа а. Цу халкъан турпалхошна юкъахь къаьсташ хилла Харачойн Зелим. Шен хьуьнаршца а, доьналлица а, майраллица а, къаьсттина шен собарца. Вай халкъо цкъа а ловш ца хилла харцо, ямартло, къизалла, тешнабехк. Бахамаш гуллуш ца хилла Харачойн Зелимхас. Даимна а халкъаца цхьаьна, жоьра зударшна, боберашна, мискачу нахана гӀо деш, церан дегнашка хьоьжуш, церан лаамаш кхочушбеш хилла. Ткъа и тайпа къонахий халкъо бахабо азаллехь. Ва бацой дажарий, цу пхьарчийн летарий, Ӏин кӀорге вуьйлуш, сема ладоьгӀуш гила борз санна. Хьалхарчу догӀано беца тхи эгош, тӀаьхьарчу шен дине яй йоргӀа хьоькхуьйтуш, Къохкачу нуьйра чохь набарна теӀаш, кондаре ӀиндагӀехь шен гила къехкаш, и АллахӀ воцург дог тешо да воцуш, нанас бер санна шен мажар маркъуьйлуш, шен мажар йоцург бӀо була воцуш, кога акхавелира тов Харачой Зеламха. Зеламха везачу Харачой кӀенташа яздина тесира тов цхьа бамбий кӀай кехат, и Зеламха лелачу ламанан басошка, цу ширачу некъашка. Лелаш карийна схьаэцна дийшира цо и. Хан еха хуьлда хьан майра кӀант Зеламха. Дархочо хе санна сатесна деца паччахь кӀай эскар хьо каравале. Хьох долу дилха дог диллинчул тӀаьхьа хьан ховха доьзал лийца дуьйцу хьуна. Бахалахь баха хьайн ховха доьзал ламанан кортошка, мокхаза бердашка, и масарш юьйшучу цу ламанан хьеха аьлла карийра цунна. Буьйсанах ши дакъа хилла буьйса кхозлагӀчу декъе йирзинчу хенахь, са цӀена шен гила, каде кечбина, бохьбойначу попа тӀехь кӀай куьйра санна, бисмалла багахь вай Делан дагахь хьийзина гилавелира майра кӀант Зеламха. Архашкахь къойлана, голашкахь Ӏойдана, цу чоьже кхарстина, оьзаг шад тоьхна хьовзийна кхоьссира цо са цӀена шен гила цу нана Харачу боьдучу некъе. Вахана кхечира оцу нана Харачу горгачу шен гӀопе, дой туьйсучу гоьзанах гила дӀа а тесна, хьийзина учувелира майра кӀант Зеламха. Баган неӀарх мархал пӀелг тоьхна, лохха вист хилира и мерзачу шен езаре. Ижон нанегӀан берза кӀезий санна, шайн дада Зеламха яра вуьйла хиъна дуьхьал цӀийзабойлар Зеламханера доьзал. Ва велла ма вала хьо шайн дада Зеламха! Кест-кест ма веллахь шаьш долчу хӀусаме. Цу шеран коьртехь цкъа веача тоьар ду хьуна, цу беттан коьртехь ахь кехат тасалахь. Шаьш бахьана долуш кара ма гӀо, ца вуьйжуш дӀагӀо шайн дада Зеламха, паччахь Ӏедаллера тешнабехк хирий-те. Гу лекха вуьйлуш, сирла бӀаьрг бетташ, Ӏин кӀорге вуьйлуш, сема ладоьгӀуш, иччархочу тоьпо лацарна кхоьруш, малх бос хӀуьттуш, шовданаш муьйлуш, юххе лерг хӀиттош, юьхьара тӀедоьгӀуш, шен кога сатта берг екъачӀеш каггича, кхоккха дол кхиссалуш, шен сина сакхо еш болу сира сай санна, паччахь Ӏедалан тешнабехк латтош, паччахь хьаькамаш юьхьӀаьржа хӀиттош, паччахь леррина шийла хабар ца хадош, хӀара дуьне идина майра кӀант Зеламха, вицвала тигац хьо нохчо-гӀалгӀай кӀенташна. Вай халкъан фольклорехь дукха ду тӀера да а велла, цхьалха кхиийначу кӀантера дийлинчу хьуьнарах лаьцна иллеш. Нанас и ца кхоорех а, даймахкана ваца а, вала а, хьанал варах а. Цунах вуьззина къонах кхуьуш хилла, цо билгалдо ненан карахь къоман са а, халкъан ламасташ а мотт ларбар дуйла. Аьлларг аьлла а долуш, шен коьрта а, шен дегӀа а сий лардар чӀогӀачех лерина. Ӏуьйре йохъеш схьакхета и нур дашо можа-малх суьйре шелъеш чубужчу цу хазачу сарахь дай салам делла пхьуьйгӀана велара ваша воцу хьоччух. «Ассаламу Ӏалайкум, хӀайтийний, Темболат», – аьлла. «Ва Ӏалайкум ассалам, ваша воцу хьоччух. Ма хӀиттахь цхьаьна делахь, хьай йоцчу пхьуьйгӀана. Вехачу юьртахь тобанна вац хьо, хьайн хене бовла вежарий бац хьан. Некъа бохалла бахам бац хьан, баган аннаш тӀехь аьрш дустуш вац хьо. Хьо вийча Ӏуьллур ву кхаа дийнахь, кхаа бусе, вала да воцуш, йоьза морш ловзош», – аьлла, салам ийцира цу тийний Темболата ваша воцу хьоччукхера. Дагавала хӀоьттира и ша винчу шен ненах: «Дакъаза ма вала хьо ша вина, хьоччух. ХӀун бала бу теша горгачу хьан коьртехь, хӀун гӀайгӀа ю теша готтачу хьан кийрахь? Бийцал ахь суна коьртера бала, махо морха санна ас ойур хьуна, йийцал ахь суна кийрара гӀайгӀа, кӀожамо цӀе санна ас оьцур хьуна ша нана лойла хьан», – элира цо. «Дакъаза ма яла хьо ша вина, нана». ХӀокху хазачу сарахь дай салам делла пхьуьйгӀана велара ша: «Ассаламу Ӏалайкум, хӀайтийний, Темболат», – аьлла. «Ва Ӏалайкум ассалам, ваша воцу хьоччух, ма хӀиттахь цхьаьна делахь, хьай йоцчу пхьуьйгӀана, вехачу юьртахь тобанна вац хьо, хьайн хене бовла вежарий бац хьан, некъаца яхйина шалха туьканаш яц хьан, баган аннаш тӀехь аьрш дустуш вац хьо. Хьо вийча Ӏуьллур ву кхаа дийнахь, кхаа бусе, вала да воцуш, йоьза морш ловзош», – аьлла, салам ийцира цу тийний Темболата шегара аьлла, набарна дӀатойжира ваша воцу хьоччух. Буьйсанна йогӀула ша гӀа-набар шайна хьалаиккхара ваша воцу хьоччух. Дагавала хӀоьттира и ша винчу шен ненах: «Дакъаза ма вала хьо ша вина, хьоччух. ХӀун гӀа-набарш яй теша хьуна буьйсанна йохалла? Йийцал ахь шена яйна гӀа-набарш, ша туьдар хьуна ша нана лойла хьан», – элира цо. Дакъаза ма яла хьо ша вина нана, дехачу вай шахьарна го лаьцна бай шена, дай боцу гӀийла бай наношка кхойкхуш бай шена. ЦӀигорга болат тур кагделла дай шена, хьомсара несарш сов бертахь этӀош кӀай кӀади дай шена, элира цо. Дакъаза ма вала хьо ша вина хьочкъа, дехачу вай шахьарна го лаьцна байнехь, дехачу вай шахьарна го лаьцна дона. ЦӀигорга болат тур кагделла дайнехь, цигахь чехка лестина дитта карча дона. Хьомсара несарш сов бертахь этӀош кӀай кӀади дайнехь, хьуна нускал далийна этӀо дона, элира цо. ТӀекхечира и Делан Ӏуьйре ша араелар хьочкъа вина нана, дехачу шайн шахьарна го лаьцна байра цунна, дай боцу гӀийла бай наношка кхойкхуш байра цуьнан. Чу а еана, дай куьг Ӏоьттина ша вина хьочкъа сама а ваьккхина, дакъаза ма вала хьо ша вина хьочкъа, дехачу вай шахьарна го ма лаьцна, дай боцу гӀийла бай наношка ма кхойкху, элира цо. Дакъаза ма яла хьо ша вина нана, нускал дало буьгуш санна шен дин кечбелахь, нускал дало войтуш санна ша кечлур ву хьуна аьлла. Нускал дало буьгуш санна шен дин кечбайтина, нускал дало войтуш санна ша кечвелла. Бухь бойначу попа тӀехь кӀай куьйра санна, бисмалла багахь вай Делан дагахь, хьойзан гилвелар ваша воцу хьочкъа. ТӀаккха а дагавала хӀоьттира и ша винчу шен ненах. Дакъаза ма вала хьо ша вина хьочкъа, элира нанас. Дуьненна го лаьцна сийна хӀорд санна, Къуръан хьалхара бисмалла санна, юрт йоккхуш, кхосса йитина йоккха топ санна, хьалели дӀакхетоза дисина цхьа ши дош дара шен, сема ладогӀалахь аьлла. Хьо валарна кхоьруш, хьо Деле воьхуш, аса хьан аган тӀехула дутт а долла дуьхкуш, ша хьуна ийхьана шен хьенан накха, хӀокху юьртара кегийчу нехан кхарда дог долуш хьо шена дуьхьал вагӀахь, ша хьакхиш вур санна хьарам бу хьуна ша, элира цо. Хьадда дуьхьал вахара и бӀаьн хьалхара иналлина. Дакъаза ма вала хьо, хӀай бӀаьн хьалхара инал, хӀун боху теша ахь шайга, элира цо. Дакъаза ма вала хьо, хӀай дина бери, кху гӀалахь ехаш ю сагӀарийн нойпарза, бохуш цхьа хаза йоӀ. И аша шега бертахь хьалахь, бертахь йига веана ша, и аша бертахь хьа ца лахь, кӀожам кӀурт, кӀуьрца, саьмгал цӀерца шу деха шахьара дӀашаре веана ша, элира цо. Дакъаза ма вала хьо, хӀай бӀаьн хьалхара инал, хьох инал хӀунда вина теша, сел хьекъал доцчу хьох? ХӀокху гӀалахь вехаш ву цхьа хала хьаькам. И берта вагӀахь юьгур ю ахь, и берта ца вагӀахь гӀуллакх хир дац хьан чу, элира цо. Дакъаза ма вала хьо, хӀай дина бери, хӀокхунах берта вагӀахь берта валий, хӀокхунах берта ца вагӀахь кхин а дахьа юха вола аьлла, шен обозо малав деши дети а яц дӀавохийтара цо. И деши дети а яц шен нана йолчу вахана, шен нанна хьалха и деши дети охьадиллина, дакъаза ма яла хьо ша вина нана. Ша дийна вагӀахь цхьаьна дуур ду вай шиммо, ша дийна ца вагӀахь яллалц даа догӀун аьлла, юха а хьаьдда дуьхьал вахара и оцу бӀаьн хьалхара иналлина. Дакъаза ма вала хьо, хӀай дина бери, хӀун эла цу халчу хьаькамо хьоьга, элира цо. Цу халчу хьаькамо хӀумма а ца эла, и кӀела а витина, тӀетала веана ша аьлла, тур тоьхна корта баьккхира цо цуьнан. Йочан юкъахь стела хаьштаг санна, наг-наггахь мажар а тухуш, йис кхетта гӀа санна, эгу болийра цо и къорза эпсарш. Йийсар дина лецара цо цхьа къорза эпсар, иза а эцна хьаьдда дуьхьал вахара и, тохаршигара салам эцча Тийни Темболатана. Дакъаза ма вала хьо, Тийни Темболат, цигахь хилларг дийца дола хета шена, цигахь хилларг дийца хӀара къорза эпсар ву хьуна. Цигахь дайнарг дийцина ваьлча хьайн дикачу нойцана хьайн хьомсара йишина чу хӀотто вигалахьара, элира цо. Дакъаза ма вала хьо, хӀай ваша воцу хьочкъа, хьо йига вашахь, оцу шен нойцера хьа а яьккхина, ша хьоьга дӀалур ма яра и шен йиша, элира цо. Дакъаза ма вала хьо, хӀай Тийни Темболат, ма йийцал ахь шена и кӀилло хабар, наха баьрччехь мелла кад бухахь мала вешар вац ша аьлла. Баккхийчу лоьраш кхел Делехь ю бохуш, кегийчу лоьраш лийр ву бохуш, кхо бутт йисте балале чойнех вирзина гӀаьттара ваша воцу хьочкъа. Оцу гӀалахь ехаш йолу и сагӀарийн нойпарза шена хьа а ялийна, хӀинца а Ӏаш бу бохуш. Чубуза малх баьржа геналлехь, цӀий елла ах стигал, ах латта. Довзарчу дахаран сийналлехь акхтаргаш доьлхуш ду, акхтаргаш. Шу хӀунда доьлху, сан хьоменаш, синхьеший, сан лоза суьйренаш? Лазаме ю те шун дегнашна? Дитийша сан дега хьолехь аша, со бахьанехь мел хилларш, дитийша. Сан безам малхана къежнера, ткъа хӀинца доьлхуш ду акхтаргаш. Ткъа хӀинца го царна генара безаман бӀаьргашна тӀехула. Хьийзаш ю бос Ӏаьржа хьаргӀанаш, чубуза малх баьржа геналлехь. Сийначу генаша мехашлахь узаме бекабо мукъамаш. Акхтаргаш доьлхуш ду, акхтаргаш. Гуьре, гуьре, мо. Йоккха меттиг дӀалоцу лирически иллеша а, эшарша а вай нохчийн амалехь, кхета атта а ладугӀучунна дагахь суьтуш. Хийла тӀеман аренгахь букъ бойначийн а букъ нисбеш, чевнашна воьжнарг а гӀаттош, шен бекарех, хазарех дагна там беш хилла бу дечиг пондар. Даймохк доттагӀалла къонахий, вай дайн гӀиллакхаш хестош, уьш тӀаьхьенгара тӀаьхьенга дохуш, таханалц баха бисина бу и. Чардакха тӀехь соьца, туьйнахьа буьйса, шийлачу хьоно техкадо тхо. ДӀо генахь цхьаьнга пондаро кхойкху, тӀам тухий саса герге дахьо. ДӀо генахь цхьаьнга пондаро кхойкху, тӀам тухий саса герге дахьо. Са хьийзаш Ӏуьллу, ойлане вуьйлу, витахьа пондар буьйсанна со. Тийналлехь цхьана ши седа лела, жималло Ӏехош со цара ца го. Тийналлехь цхьана ши седа лела, жималло Ӏехош со цара ца го. Пондар тӀех буьйлу, дог карзахдуьйлу, соьга кхин цуьнца къийса ца ло. Сан меттана кхин кӀант хӀоз хоьхкуш лела, чан оьций цӀера бералла хьо. Сан меттана кхин кӀант хӀоз хоьхкуш лела, чан оьций цӀера бералла хьо. Сан когийн тача некъа дӀакхаьчна, стеш хьан йорта йолуш дуьне хилла. ХӀумма дац пондар, ма белха пондар, Ӏо дика йойла жималла хьан. ХӀумма дац пондар, ма белха пондар, Ӏо дика йойла жималла хьан. Шира иллеш халкъан са ду. Цу сица догӀуш оьздангаллин гурашкахь кеп лоьцуш, башха кхуллуш хилла ду халкъан илли. Нуьцкъала я меха язлуш ца хилла уьш. Дагна дазделларг дайдан, бала са баьлча бижо, я воккхавеваран дог ойбуш, доьналла гӀаттош, иштта кхидӀа а адамийн синмехаллаш терго яран дуьхьа. Жимчохь эс ховха хуьлу. Тахана вайна Адам аьлла иллеш мел чӀогӀа маьӀне дара, мел кӀорга ойла йойтура цара. Бераллехь Ӏеминарг тӀулг тӀехь яздинчу санна ду ма олура дайша. И хууш, шен кӀант вон лелаваьлча, дас цуьнан тидо халкъан иллешка ерзош, туьйранийн барамехь дийцина, Адам и дӀа а лаьцна. Таханлера кегийнаш и тайпа халкъан кхетам дедас, денас я кхиболу баккхийчара дӀахьоьхуш буй те? ХӀорамма а ша-шен жоп лур-кх цу хаттарна. Серах ца бина хӀоз хьокхех балур бац, коьртаниг и шен хенна кхетар ду. Дала и кхетам сема болчарах дойла вай.